Kiramtang Jakhong ni Pai Kre Hiniar ni Iskar Benglong BJP asa Hemalong Atul Bihari Vajpayee Bhavan Dipu along BJP amai along APHL se tum BJP along ka chapa okdun buke akho kali pusi APHL se Lumbajong constituency amai phu Rajan Timungpen Pherangke amai along Pachinipon Bangso Pherangke amai along APHL se Lumbajong amai phu Rajan Timungpen ke Pachinipon atengke Rongpang thir arong achun bang Johnson Teron APHL se pensi BJP along ka chapa okdun buke kapacho bayalam the pusi Jongpon Athe Johnson Teron ke aprang penta BJP amunit Dipu along APHL se tum rally ke damahuta alang like BJP alama paridengsi nangkilang dunding abang phulo Lasi APHL se pen BJP asang rong kachapa okdun buke aho kali pusi APHL se Lumbajong constituency amai phu Rajan Timungpen ningjepon APHL se pen BJP ke chapa okdun phu abang so alam the putha ke nitum toda peni nitum kadu we birta chengan lo kadu we ladang Lumbajong api asting nang stami lake no hoga api as stami nitum APHL se pen ke pini BJP chapa okdun de Lapen Rongpang thir along pen ini tuh Mr. Johnson Teron BJP alang ni pen kaninje ke la Johnson Teron BJP alang ni kaninje ke APHL situ misguide tu labang soalam the pena posin itu ta manghumang rampen nitung napusona kisung me phonang lo pubanggela ke nilitum alang litum hantha ke heno nitung napuson kidin nunji alam putawe ako putulo alang li Johnson Teron ke hai bang APHL se tum ajhat jai ka thar lapen kapre ka song asongja potung bang si misguide alam edi nilitum hen bang tha misguide ta wilo laki thang na pudunde athema jai ka thar alang li Methang matamu lamklar la bangke jong se kenang doto mupi setami nitum kacini do nateng ke la halo jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum nang kroi credit pulo de la bangke tum kes setami cetana ko ki pabangara ke aho kalam lo kedi aterang tum hana he mari ki free aji puke kumasi engine so dum de ko pulo mati di ho atema Supreme Court ben ramai se order dobo kodaga dim se election ma hala so election se franke latuma phan hem kin pinangji latuma phan ke do ke thak ja din thik pia na hala ring hut pi pa prana hala lanan si claim nangji sta claim nangi pumati di Dipu lamding kachelenga to bar kilometer pho along rongpang thira rara phan ke than ke parap ta bajok rongpang thira rara tum kisung nangpu Johnson Teron pen APHL se tum phan akoi ki pia lam ke a hokali athe APHL se tum ke lapuson asai ke claim longle Karbi khei hijan ke do adim ke tharle le der nangji athe methang along ripenak posi Lumbajong APHL se amai phu Rajan Timungpen ningje ponthu Dar Karbi rongso pilong Dar arjulong lo difurong so pila pen manja kapre ka dim long kame election ji pule hai hada koma tum lo kedu ni hada koma tum lo Karbi tum side ante hala sarthe phang chok along leke Haladak miadi pota do kopi apa High Court ben order do kona kopi apa pini Karbi Anglong Autonomous Council ka chari tum Tuliram rong hanga ke hai tum Horen Singh be ke hai tum kopi pona tum election hai ke del hala solam plan nang ini tum nang pinai nile tum APHL se phala ni tum APHL se kali Karbi Anglong angkan pi do anara phan pachini da nang la solam thi ni tum lam plan nang lagi lahelo lasi Pini ni tum APHL se ben ke BJP ki dunji ke in nutawe lapen lake cobai lapen lake rana phan ka pamanghu lapen Johnson Teron ke hai phan tame alangi phan bang nang ni un amben BJP atum pulo un amben la APHL se phan sorsar no jai ka tharanong jonot wa la kiningje duko ko posi alang ni kiningje tai News report Karbi Anglong Live